Ok, bom dia, boa tarde, boa noite ba kolega sira hotu, maluk sira, joven sira, estudante universitáriu sira, no ami-nia maluk sira hotu ne'ebé mak durante ne'e sei nafatin sintoniza no kontinua akompaña ita-nia kanál YouTube GPF Podcast. Entaun, dala ida tan benvindu ba kolega sira ne'ebé karik foin sintoniza ka foin akompaña ita-nia kanál. Benvindu ba ita-boot sira, mai ita iha vídeo ne'e, mai ita atu rona, koñese, no mós hatene kona-ba eventu boot ida ne'ebé sei mai iha loron aban, no mós loron bainrua, 14 e 15 de abril 2023. Entaun, ho kontente ami hakarak atu introdús ba kolega sira ita-nia komisaun organizadora ba Festival Juventude iha Dili, la kleur tan, ho aban no bainrua ohin ha'u dehan. Ita-nia mana Verónica Fernandes. Benvindu. Obrigada. Obrigada ba mai. Ohin tuir dalan la'o di'ak? La'o di'ak, hanesan ita-nia situasaun, rai manas. Rai manas. Maibé, ida-ne'e ita-nia situasaun, prontu, ita tenke asume, ne'e? Ita tenke naran saida, simu. Ita simu realidade, ita tropikál, entaun ita manas tebetebes. Maka ne'e. Liuliu tan 20 abril, loron mate atu mai tan dala ruma mós sei bele sai hanesan fatór ida tanba semana hirak ne'e laran ne'e manas ida oin seluk liu. Loos. Hanesan baibain. Ok, entaun kolega sira, ho mana Verónica, ita sei haree hamutuk, rona hamutuk tanba saida maka Festival Juventude ne'e mosu iha, mosu akontese, inisiativa sira-ne'e mai husi ne'ebé no oinsá. Entaun, diretamente de'it, mana, share lai ho ita-nia kolega sira, ita-nia joven sira, no ita hotu. Oinsá maka festival, ideia Festival Juventude ne'e mosu, oinsá no tanbasá maka mosu i mós sé de'it mak tama iha komisaun organizadora. Di'ak, obrigadu barak ba mana Jubita, ba GF Podcast ne'ebé mak ho laran luak konvida komisaun organizadora Festival Juventude hodi bele hato'o ami-nia vizaun hodi realiza Festival Juventude. Em princípio, Festival Juventude ita organiza atu halibur joven sira ne'ebé maka ho talentu, kriatividade oioin hodi bele espresa sira-nia talentu iha momentu ne'ebé maka ita prevee ba 14 no 15 de abril, aban ho bainrua. Ya. Hanesan ita hotu hatene, ha'u hanoin iha ona publikasaun flyer ne'ebé maka ami fó sai iha média sosiál katak Festival Juventude Futuru Hahú Ita. Ida-ne'e ninia konotasaun ba liu joven. Ba liu joven katak joven Timor-Leste mak futuru. Entaun, iha ne'ebá ita atu halo saida? Entaun, depois de ita haree iha tempu naruk nia laran, depois de iha hahú husi era independénsia to'o mai ohin loron, ita haree ita-nia sosiedade ne'e, ema barak asosia tiha joven Timor. Sai hanesan buat ne'ebé maka ho negativu de'it. Buat ne'ebé maka ho negativu de'it, balu iha problema uitoan-uitoan ne'ebé mak mosu iha sosiedade nia leet entre joven ida ou joven seluk. Ne'e sira duun hotu kedas ba joven sira. Joven hotu-hotu, dehan joven hotu-hotu mak sai autór ba konflitu. Entaun, hanesan ita-nia rai Timor, buat ida-ne'e ita labele husik, labele akontese beibeik. Se enkuantu ida-ne'e ita husik, para ida-ne'e akontese beibeik, domina ita-nia sosiedade nia leet. Entaun, ita-nia sosiedade ida-ne'e sei la haree talentu no kriatividade ne'ebé mak ita-nia juventude sira iha ohin loron. No ne'e bele prodús mentalidade. Sin, mentalidade ne'ebé mak la di'ak. Mindset ne'e ita sei kuda mindset ne'ebé mak la di'ak iha ita-nia sosiedade nia leet. Liuliu ba joven sira ne'ebé maka daudaun ne'e iha kriatividade i inisiativa para atu halo buat ruma, atu halo mudansa ruma ne'ebé maka bele fó efeitu ba sira-nia an, no mós ba iha futuru. Entaun, razaun husi buat sira-ne'e maka ita ho hanoin, juventude Fretilin ho hanoin atu hamosu atividade ida. Atu hamosu atividade ida ne'ebé maka bele responde ba situasaun sira-ne'e. Entaun, inisiativa ida-ne'e, inisiativa husi programa Festival Juventude ida-ne'e, inisiativa primeiru mai husi juventude Fretilin, hanesan organizasaun masa husi partidu polítiku Fretilin. Maibé envolvimentu husi komisaun organizadora ba iha eventu Festival Juventude, mai husi juventude ne'ebé maka ho background oioin. Juventude la'ós mai de'it husi, la'ós mai husi juventude partidu polítiku de'it, la'ós mai husi juventude Fretilin. Maibé juventude ne'ebé maka ho kapasidade oioin, grupu juventude ne'ebé maka ho kriatividade oioin, ita envolve iha laran. Foufoun ami hanoin katak keta halo mai husi juventude partidária ida, dala ruma ema nia apresiasaun ladún. Ema balu lakohi atu partisipa ou envolve atividade ida-ne'e. Maibé depois ita introdús ita-nia vizaun. Entaun sira sente katak ida-ne'e importante. Importante sira hola parte. I importante mós oinsá ita servisu hamutuk para oinsá bele promove nafatin foin-sa'e sira-nia be abilidade ba iha públiku. Entaun, iha ne'ebá envolvimentu ida-ne'e mai husi, hanesan ohin ha'u hatete, mai husi grupu oioin. Saida mak ita halo iha eventu Festival Juventude ida-ne'e. Depois de iha diskusaun, ita prevee atividade lubuk ida. Ne'ebé maka ita halo, ita prevee atu halo iha loron rua nia laran, mas balu akontese tiha ona ohin. Por ezemplu, iha debate públiku. Debate públiku ne'e ita prevee, ita envolve universitáriu no institutu públiku sira, institutu superiór, iha Dili laran. Iha universidade no institutu superiór hamutuk hitu mak partisipa. Hanesan Institutu Superiór Filozofia no Teolojia, Universidade Katólika, Universidade João Saldanha, UNDIL, UNTL, UNITAL, hirak ne'e mak partisipa. Entaun ne'e hanesan kompetisaun debate. Hanesan kompetisaun debate entre universidade sira, ne'ebé mak envolve husi universidade sira, kona-ba mosaun oioin, kona-ba isu sosiál, isu nasionál, ne'ebé maka sai fenómenu iha ita-nia rai. Ida-ne'e ohin akontese ona. Ohin ho aban, ya? Ohin ho aban. Ohin akontese ona, depois sira sei simu sertifikadu iha finál de festival iha dia 15. Ida-ne'e programa primeiru. Programa segundu ne'ebé maka ita prevee maka iha kompetisaun pintura. Buat foun ida ne'ebé maka ita hakarak atu introdús iha programa Festival Juventude ida-ne'e. Tanba ita haree iha festival ka iha atividade espozisaun oioin ita haree hanesan kompetisaun pintura ita ladún haree. Ita iha juventude festival ida-ne'e, Festival Juventude ida-ne'e, ita hakarak introdús buat foun iha ne'ebá. Entaun iha kompetisaun pintura ne'ebé maka sei envolve husi kompetidór sira hamutuk 32 pessoas. Artista, artista pintór, feto mane. Kontente liután tanba partisipasaun feto parese iha 30, 35%. Ah, oke. Partisipasaun feto mós feto pintora sira, ne'e? Feto pintora sira. Iha mós kompetisaun boxing. Tanba ita hakarak marka diferensa. Ne'ebé ita festival ne'e ita envolve kompetisaun. Labele kór ida de'it iha Sin, sin. Festival. Iha kompetisaun boxing. Kompetisaun boxing ida-ne'e sei kompete husi konforme komisaun, subkomisaun ne'ebé submete ba iha komisaun organizadora. Husi boxing nian hatete katak iha kompetisaun boxing sei kompete husi ita-nia atleta sira ne'ebé maka komisaun amadora ba boxing ne'e prepara atu ba tuir iha SEA Games. Iha SEA Games. Entaun sira na'in par lima ne'ebé, ida-ne'e maka sira prepara atu ba ne'ebá, maibé sira-ne'e maka sira seidauk bá. Sira seidauk bá. Agora preparasaun. Agora iha preparasaun, maibé sira-ne'e mak sei partisipa hodi kompete iha ita-nia atividade kompetisaun. Entaun ne'e hanesan treinu ida ba sira. Sin, iha ita-nia atividade kompetisaun ne'e. Di'ak, di'ak. Iha mós labarik sira ho 13 anos, tanba sira iha kategoria ka lae, iha boxing nia kategoria 13 anos. Iha mós feto. Ida-ne'e importante ba maluk feto sira para bele bá haree. Oinsá gerak-gerik feto sira halo be, iha tinju, iha boxing. No mós iha mós maluk mane sira, petinju mane sira ne'ebé mak profisionál iha área refere. Ida-ne'e kompetisaun boxing. No ne'e sei akontese iha loron? Iha 15, dia 15. Dia 15, dia 15. Lokraik ka dadeer? Lokraik ka tuku 4. Não, karik. Oke. Fiksu, tuku 4. Tuku 4. Kolega sira ne'ebé gosta, feto mane gosta boxing, keta haluha bá iha Portu Dili, ya? Sin, Portu Dili bá haree boxing. Ida seluk maka iha show arte marsiais. Arte marsiais tolu maka atu partisipa iha eventu show ida-ne'e. Hanesan Kera Sakti no PSHT i Korka. Maibé infelizmente Korka la partisipa tanba sira tuir hela sira-nia sakrifísiu iha Ainaro. Entaun ita avansa ho arte marsiais rua ne'e. Sira sei bá halo show. I além de show sira-nia, hodi hatudu sira-nia atraksi, hatudu sira-nia jurus ne'ebé prinsipál sira iha. Sira sei hato'o mós sira-nia prinsípiu, valores ne'ebé maka organizasaun ida-idak iha. Tanba ita haree, ita-nia sosiedade ohin loron, ema kuandu temi arte marsiais rua ka tolu ne'e, ema kriminaliza tiha, ema hanoin mak buat ida be la di'ak ne'e. Arte marsiais ne'e mete ema konflitu, ema hanoin buat ida negativu oioin de'it. Entaun ita hakarak Momentu ida-ne'e mós atu espresa sira-nia prinsípiu no valores ne'ebé sira-nia organizasaun ne'e iha, hodi kontribui ba ita-nia sosiedade. So, la'ós arte marsiais, la'ós arte marsiais de'it. Mas sira iha doutrina indivídu rasik. Ida rua mak dala ruma kontribui ba konflitu, mas la'ós arte marsiais hotu, ya. Tanba ne'e mak ita hakarak sira hato'o sira-nia be, liuliu valores umanu ne'ebé mak sira halo. Liuliu iha arte marsiais, iha arte marsiais nia laran. Por ezemplu, iha lia mate. Lia mate entre membru sira husi organizasaun ida nian. Sira hamriik ida fó nia kontribuisaun. Por ezemplu, mate iha foho ne'ebá. Tanba ha'u haree ha'u-nia alin sira balu mete organizasaun arte marsiais rua ne'e. Entaun sira halo kontribuisaun, sira halo kontribuisaun 1 dólar ka 2 dólar. Ne'e obrigatóriu. Sira hanesan membru ba arte marsiais A ka B, sira obrigatóriu halo kontribuisaun. Ne'e valór umanu. Ne'e valór umanu sira iha. Depois sira organiza malu, halo atividade sosiál ruma, halo apoiu ruma ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak presiza. Buat sira-ne'e mak ne'e mak ita presiza para fó sai ba públiku, katak ida-ne'e maka arte marsiais loloos, arte marsiais nia doutrina mak ida-ne'e. Oke, so, wainhira sira sei bá halo aprezentasaun, demonstrasaun kona-ba silat, maibé depois sira mós sei demonstra ka esplika sira-nia valores umanus sira ne'ebé sira halo. Di'ak, ida-ne'e ba organizasaun arte marsiais tolu. Iha mós taekwondo no karate. Ida-ne'e mós hotu sira sei halo demonstra mós sira-nia, naran saida, sira-nia treinu ka sira-nia be, naran saida, sira-nia jurus sira. Di'ak, ida-ne'e programa seluk ne'ebé mak iha programa festivál. Iha programa ida tan maka ita atu halo espozisaun. Espozisaun ida-ne'e ita atu hatudu ita-nia joven kriativu sira ne'ebé mak durante ne'e dedika sira-nia an ba iha área produtór sira. Por ezemplu, joven sira ne'ebé mak dedika sira-nia an kulinária, joven sira ne'ebé maka prodús atividade saida de'it ne'ebé mak iha valores ekonómiku. I ne'ebé mós iha valores pozitivu hodi kontribui ba iha ita-nia sosiedade. Ida-ne'e mak ita atu hakarak halo espozisaun ne'e. Iha espozisaun ne'e mós ita sei prevee mós sharing session. Ida-ne'e atu hatudu katak atu fó espasu ba ita-nia joven kriativu sira para atu share sira-nia esperiénsia. Saida mak motiva ba públiku tomak. Atu bele motiva ita-nia joven sira seluk. Katak sira mós bele halo hanesan sira. Atu fó hatete de'it saida mak motiva sira, sira bele harii negósiu ida-ne'e. I orsamentu husi ne'ebé. Balu ke orsamentu ki'ikoan, maibé tanba sira iha konfiansa, sira iha brani. Entaun sira hamriik, sira bele halo buat ruma, sira harii sira-nia negósiu ruma. Entaun ida-ne'e mak ita atu hakarak fó sai para motiva ita-nia joven sira seluk para bele halo tuir. Ida, ya. Depois atividade seluk tan maka múzika genre oioin ne'ebé maka sei hola parte ne'ebá. Iha múzika, iha pop, ne'e ita-nia artista sira ne'ebé maka ita koñesida, hanesan Marvi, hanesan sira seluk, múzika pop, sei presta sira-nia naran saida ne'ebá, sira talentu ne'ebá. Iha mós banda múzika. Agora Klamar mós sei bá? Sin, Klamar, Alcatraz, sira-ne'e sei bá hotu, Kisru. Depois, Joe Clau, artis Joe Clau. Sin, Joe Clau, hanesan maun Bepi, Ofélia. Sira bá hotu, ya? Sira barak, múziku ne'e sira barak, sira barak mak sei bá hotu ne'ebá. Hanesan ami-nia flyer ne'ebá ami fó sai. Hanesan ne'e hira sei bá hotu ne'ebá. Depois, iha mós dansa no, iha dansa tradisionál. La'ós dansa tradisionál ne'ebé maka integra mós dansa modernu uitoan. Ne'e husi ita-nia maluk sira husi Timor Furak, ne'e mak sei aprezenta. Iha mós fashion show. Iha dansa no fashion show ne'e, tanba ita hakarak metin espíritu de inkluzividade. Tanba ne'e maka iha ita-nia maluk sira defisiénsia. Sira, maluk defisiénsia sira integra iha Timor Furak. Durante ne'e sira mak servisu hamutuk. Ita-nia maluk sira defisiénsia, no mós ita-nia maluk sira husi Esperansa. Sira-ne'e mais kompostu husi LGBTI sira. Sira-ne'e maka sei bá hotu ne'ebá, inklui iha dansa. Dansa no fashion show. Ba atividade hirak ne'e mak ita sei halo durante loron rua, 14 no 15. Atividade barak, eh? Atividade barak, sin. Atividade barak, maibé ita esforsu para ita bele jere. Espera katak atividades balu ne'ebé akontese tiha ona, ne'e? Akontese tiha ona, depois orsida to'o iha loron ikus festivál mak selebra, no mós hetan sertifikadu, prémiu, selebrasaun ba prémiu ninian. Sin, iha dia 15, iha dia 15 maka sei simu prémiu iha ne'ebá. Ne'ebé konsertu ne'e sei akontese iha loron rua ne'e hotu. Akontese, programa ne'ebé atu akontese aban maka show arte marsiais. Espozisaun ne'e, em princípio, kuandu ita instala ona ita-nia halo ona abertura, automatikamente sira iha ne'ebá ona. Ok, ok. Sira iha ne'ebá ona. I atividade ne'ebé maka prinsipál atu, ida seluk maka show arte marsiais. Show arte marsiais ne'e aban. I hotu ida-ne'e kontinua ho konsertu. Múzika, konsertu, espozisaun ne'e estabelese, ne'e estabelese ne'ebá ona, ne'e hotu-hotu bele bá. Espozisaun sé-sé maka, grupu ne'ebé mak iha ne'ebá? Iha 32 grupus ne'ebé mak identifika. Ne'e grupus ne'ebé mak mai husi joven de'it. Maioria hotu-hotu maioria joven. Maioria joven ne'ebé maka durante ne'e ita haree sira dedika sira-nia an ba iha liuliu área negósiu ninian. Hanesan halo kafé, hanesan loke be coffee shop, hanesan loke restaurante, halo kulinária dalan ninin sira-ne'e, maibé atrai tebes, atrai tebes ita-nia públiku durante ne'e. Ok, so ita ita hatudu ba ita-nia maluk sira, ita-nia joven sira katak, bele. Ita-nia joven Timor maka ne'e, sira bele halo buat ruma, fó mudansa ba sira-nia an, fó mudansa ba família, ba sosiedade no mós ba Timor-Leste. Atu nune'e ita bele halakon estigma ida ohin ita dehan ne'e iha sosiedade mosu buat ida, kona-ba juventude, balu hanoin mak be statement ida be negativu. Entaun ita hakarak diminui buat ida-ne'e. No mós ilustra hatudu katak la'ós joven hotu-hotu ne'e joven tuda. La'ós joven hotu-hotu. Maibé ho joven sira-nia kriatividade, i joven sira-nia talentu ne'ebé mak sira hatudu liuhusi festivál ne'e, ita atu hatudu ba iha públiku katak futuru Timor-Leste garantidu. Garantidu ho joven sira-nia matenek. Ya. So, iha mós liafuan, fraze, moto ba festivál, Juventude Festival, kona-ba naroman ne'e? Não, juventude, futuru, Festival Juventude Futuru Hahú ho Ita. Oh, ida tan, se ha'u la sala, Juventude Inkluziva, sin, naroman, sai naroman ba Timor-Leste iha futuru. Sai naroman iha Timor-Leste. Tanba ne'e mak inklui ema hotu-hotu, la haree ba. Ninia prátika mak hanesan ohin ha'u dehan ne'e. Ita inklui ema hotu-hotu, la haree ba ninia fíziku, la haree ba ninia estatutu sosiál, la haree ba ninia seksu. Ne'ebé ita inklui ema hotu-hotu. Idade joven, ne'ebé mak kriativu, ne'ebé mak inovativu, iha kapasidade para halo buat ruma, ita hakarak promove. Promove para públiku bele haree. Ok. Saida mak joven ohin loron halo, fó mudansa ba sira-nia an, mós ba ita-nia, kontribui ba ita-nia nasaun. No, ida-ne'e ita bele haree han Festival Juventude ne'e, tanba ita-nia komisaun ninia planu maka ne'e tinan-tinan sei realiza. So, ida agora tinan ida-ne'e, aban ho bainrua ne'e, primeira Festival da Juventude ne'ebé maka ita hahú. No ne'e primeira vez iha Timor, se ha'u la sala, ya? Ka Festival Juventude iha ona? Ha'u hanoin ida-ne'e primeira vez. Karik primeira vez, ya. Mas kolega sira balun iha hanoin seluk ou partisipa tiha ona festival balun karik bele fó komentáriu, mas agora ne'e karik primeira vez. Ha'u hanoin ida-ne'e primeira vez, primeira vez ke ita halo, Juventude Fretilin rasik maka inisia. Tanba importante tebes para ita halo ida-ne'e, hanesan razaun sira hanesan ohin ha'u hatete. Ita presiza promove joven sira-nia talentu. Para joven sira bele fiar an. Ho promosaun ba talentu, ho joven sira-ninia be espresaun ba kriatividade oioin. Ida-ne'e joven sira fiar an, fiar an, sira sei halo nafatin beibeik ba oin, i motiva joven sira seluk para atu halo mós atividade hanesan ne'ebé mak sira halo. Ya. Ya, no depois kuandu atividades festival ne'e remata, tanba ita iha alvu ona ne'e. Festival Juventude iha nia be partisipante ona, iha joven sira ne'ebé tuir ona programa ida-ne'e, mais ou menos iha tan, iha aproximasaun ruma seluk tan para atu bele kontinua sai liman-ain ou sai espasu inovativu ida ba sira iha sira-ninia viajen negósiu, sira-nia viajen estudu, por ezemplu, ho debate. Debate ita kria espasu ba sira atu bele ke'e sira-ninia koñesimentu ida ne'ebé mak produtivu, koñesimentu ida liga ho problema sosiál. No, além de, depois de festival ne'e remata ona, ou Festival da Juventude ninia komisaun ne'e sei kontinua fó asisténsia ruma ka atividade sira-ne'e ho alvu sira ne'ebé agora daudaun partisipa? Di'ak, em princípio, ita-nia programa ne'ebé mak ita halo, hanesan ohin ha'u dehan, ita atu promove joven sira-nia kriatividade. Ida-ne'e hanesan tipu de advokasia ida ne'ebé mak ita atu halo, para hatudu ba iha públiku, liuliu ba ita-nia entidade sira ne'ebé maka ukun rai ida-ne'e. Atu bele kondisoens, inisiativa joven sira iha ona. La'ós kondisoens, inisiativa joven sira iha ona. Maibé oinsá maka sira-nia negósiu, sira-nia atividade ka, sira-nia kriatividade ne'e kontinua bá la'o ba oin. Ita hatene situasaun ohin loron, ita bele esforsu. Ita-nia realidade Timor ne'e, ita bele esforsu, maibé às vezes to'o iha dalan klaran, bele para tanba iha situasaun, sirkunstánsia oioin ne'ebé mak sira enfrenta. Entaun, saida maka ita halo para atu ita-nia sosiedade ne'e bele kontribui. Liuliu governu, para atu bele fó prioridade ba dezenvolvimentu juventude sira-nian. Liuliu oinsá maka atu bele halo programa ida hodi artikula joven sira-ninia, hodi integra joven sira-ninia kriatividade, joven sira-ninia, na saida, produtividade sira-ne'e ba iha sira-nia, ba iha programa. Atu nune'e bele dezenvolve di'ak liután joven sira-ninia planu ka kriatividade ne'ebé maka sira iha. Ida-ne'e meius ne'ebé maka ita hakarak atu halo. I atu fó sustentabilidade nafatin ba sira-ninia, joven sira-ninia talentu ka kriatividade ne'ebé maka sira iha. I nune'e mós fó motivasaun ba joven sira seluk para atu bele la'o tuir. Ida seluk maka ida-ne'e hanesan ohin mana Juvita hatete, ne'e ida-ne'e hanesan programa primeiru ne'ebé maka Juventude Fretilin halo. Ho planu atu ba oin ne'e ita atu estabelese, ita organiza, sei organiza tan, aleinde iha Dili, ita hakarak organiza mós ba iha munisípiu. Atu nune'e ema bele haree, hanoin katak buat hotu-hotu ita konsentra iha Dili de'it. Joven la joven iha Dili de'it. Joven ne'e iha 14 munisípiu. Agora Ataúro mós munisípiu, 14 munisípiu. Ne'ebé ita hanoin ho esforsu, ho na saida ne'ebé mak, kbiit ne'ebé maka ita iha, ita hakarak tinan oin hakarak na saida kontinua tan, kontinua tan ba fatin seluk. Oke, di'ak, se ba munisípiu ne'e di'ak loos tanba ita-nia juventude barak iha munisípiu, estudante barak iha munisípiu sira-ne'e dala barak liu mós nesesidades ba aprendizajen, no mós nesesidades ba hasa'e sira-nia kapasidade pesoál ne'e sei fraku, ou sei limite, iha limitasaun barak. Entaun, se Festivál Juventude tinan ida ba munisípiu ida, tinan ida ba munisípiu ida ne'e bele halo alargasaun ida boot tebes, no ema bele aprezenta sira-nia kriatividades ho di'ak. Entaun, ba, oinsá ho, tanba aban ho bainrua iha Portu Dili ne'e, ha'u fiar katak ne'e sei rame loos, ema barak loos, oinsá komisaun nia planu, nia prosesu organizasaun atu garante seguransa iha ne'ebá. Tanba orsida ema hotu-hotu ba dala ruma, orsida ema balun bele hanoin hanesan ne'e, oh, arte marsiais mós iha ne'ebá, hanesan konotasaun ida dehan. Sin, sin. Arte marsiais ne'e sira sempre rezulta problema, konflitu, entaun dala ruma ema interese ho boxing tan, taekwondo, buat sira-ne'e kahur malu, ema ne'ebé menus karik informasaun ruma, dala ruma ta'uk no la brani ba. Entaun, karik mana bele fó mós ko'alia mós kona-ba ida-ne'e. Kestaun de seguransa. Kestaun de seguransa. Di'ak, tanba ita prevee ona katak sei mosu hanoin ida hanesan ne'e iha sosiedade nia leet. Tanba ne'e maka ita naran saida, mezmu ke ita hatene, ohin loron organizasaun arte marsiais tolu ne'e ne'e naran saida ona, be sai ona husi be situasaun ida ne'ebé mak uluk sei kesi metin ho lei de'it tak, maibé agora sai ona organizasaun desportiva ida. Ne'ebé sira kesi ona ho regulamentus ne'ebé mak iha. Sira kesi ona regulamentus ne'ebé mak iha. I sira iha konsiénsia katak i se buat sira-ne'e sei la akontese. Buat sira ne'ebé mak ema nia hanoin dehan iha konflitu, buat sira-ne'e sei la akontese. Ida-ne'e sira hatudu liuhusi sira-nia kompromisu ne'ebé mak ita halo i durante iha technical meeting. Tanba ita-nia regras ne'ebé maka ita fó ba sira mós, mai ho regra ne'ebé maka tuir ita-nia prosedimentu ne'ebé maka ita halo, por ezemplu, sira bá la'o ho farda, mezmu ke sira atu bá show ne'e ne'e, sei aprezenta sira-nia farda, maibé farda sei lori to'o iha ne'ebá maka foin tau. Foin tau. Depois, membru sira ne'ebé maka atu bá show mós tenke mai ho nia naran kompletu, buat sira-ne'e, membru na'in hira-hira mak sei bá partisipa, ita fó. Ne'ebé ita hatene oinsá maka halo kontrola. Kontrola, tanba iha komunikasaun di'ak entre lideransa husi organizasaun arte marsiais sira-ne'e. Oke. Ida seluk maka, tanba ita hatene, eventu sira hanesan ne'e la'ós mobiliza arte marsiais de'it mak ita atu maka tau seguransa, tau seguransa, maibé eventu sira de'it ita mobiliza ema barak, ne'e importante ba seguransa. Ne'ebé seguransa ne'ebé maka ita prevee hodi asegura ita-nia eventu sira-ne'e, ne'e primeiru pontu, ita fó konvite ba ita-nia PNTL. PNTL, liuliu unidade sira ne'ebé maka relevante, ita haruka ba Komandu Jerál, i ita haruka mós ba unidade marítima, Polísia Unidade Marítima, tanba ita hatene tasi ne'e kompeténsia be marítima ninian. Entaun ita haruka karta konvite mós ba unidade be Polísia Marítima, ita mós haruka karta konvite ba iha unidade espesiál, BOP. Depois tránzitu, unidade tránzitu, para atu asegura de'it movimentasaun durante loron rua ne'e iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin kestaun seguransa ne'e kontroladu. Nune'e mós seguransa interna husi komisaun organizadora ninian. Ne'ebé ha'u hanoin kestaun seguransa ne'e kontroladu, tanba horiseik ne'e mós husi autoridade polísia rasik telefone ami komisaun ne'ebé bá esplika ami-nia programa ba sira, i sira mós hato'o sira-ninia movimentu de seguransa ne'e, depois loron rua ne'e atu la'o oinsá. Ita esplika buat sira ne'ebé sira entende. Ha'u hanoin seguransa la'ós de'it ba seguransa umanu, maibé seguransa ba ita-nia, na saida, ida keamanan, maibé ita mós ba iha be keamanan be ijiene ninian. Tanba loos, loos. Ita hanesan ohin ita dehan ita kuandu mobiliza ema barak, buat ida be soe fo'er, vírus ne'e sempre iha. Entaun saida maka, kondisaun saida maka ita prepara, maka ita koordena ho autoridade munisípiu Dili, ba parte SAS, ita koordena ho autoridade munisípiu Dili, atu bele, na saida, organiza SAS para atu, na saida, atu kolabora ho komisaun para oinsá asegura ita-nia fatin ne'e durante loron rua ne'e moos nafatin, i komisaun mós prepara kondisoens, kondisoens hanesan plástiku, lixu, ba fatin estratéjiku sira ne'ebé maka iha portu nian, atu nune'e ita bele asegura nafatin atu públiku ne'ebé mak tama ba, i komisaun no mós partisipante sira bele, na saida. Ya, ha'u hanoin ida-ne'e interesante loos, ne'e hanesan matéria ida ba ema hotu-hotu iha Timor atu kontinua asegura ita-nia saúde, ka ita-nia ijiene, ita-nia sidade ne'e. Iha fatin hotu-hotu ne'ebé ita bá, pelumenus se ita haree fatin lixu iha, tau iha fatin lixu. Entaun, kolega sira ne'ebé karik sei bá aban ho bainrua, keta haluha tau matan ba ita-nia lixu. Tau iha lixu nia fatin, kuandu hemu Aqua, hemu Ami sei prepara, komisaun organizadora sei prepara, ne'e klaru ona, komisaun sei prepara. Oke. Entaun, karik ita mós bele haree kona-ba ajenda ba artista sira, mais ou menus, tanba sira sei loron rua ne'e, sira sei tampil hotu ne'e. No husi tuku hira, tuku 6 ba kraik ne'e sira hahú múzika. Entaun kolega sira ne'ebé interese ba múzika de'it karik, sira bele bá tuku 6, bá leten hodi bele haree espozisaun, bele haree mós kreatividade sira oioin i sambil festeja ho artista Timor sira ne'ebé mak sei prezente. Loos ka lae, mana? Sin. Ho artista ne'ebé mak aban no artista ida ne'ebé mak bainrua. Di'ak, ita-nia artista sira ne'ebé maka atu show aban. 14, dia 14. Maka hanesan Marvi, ha'u hanoin Marvi ne'e, ema hotu hatene. Marvi, artista Timor. Ita-nia alin Maria Victoria. Marvi, ita-nia dançarina sira husi HADMTL. Oh, ne'e ita-nia husi Maun Gaspar, ya? Husi Maun Gaspar, ne'e dançarina sira, ne'e membru sira. Oke. Ne'e sira ita-nia membru defisiénsia sira, sira dansa furak loos. Sira dansa, kanta, toka, sira sempre furak. Ita-nia maluk sira husi Timor Furak maka durante ne'e akompaña. Akompaña sira, oh, ne'e di'ak. Akompaña sira, sira halo ne'e. Maibé, konforme be Maun Olívio, Timor Furak hatete dehan foufoun de'it para sira hanorin oinsá atu dansa, mas agora ne'e sira mandiri loos. Sira na'in hatai, ita parabéns ba Maun Olívio husi Timor di'ak. Sira na'in dansa, ida-ne'e di'ak tebes. Inkluzivu duni, ya. Sin. Ida seluk maka Lian Esperança. Lian Esperança. Ida-ne'e mós sei show iha ne'ebá. Zuzu and Friends. Zuzu and Friends. Zoe Clau, ho nia kolega sira. Zoe Clau, ho nia kolega, Jope, Alin Jope. Alin Jope, parese ne'e, ema hotu koñese. Kanta múzika Bito Gama ne'e, la hatene títulu saida karik, ida-ne'e koñesidu loos. Ida koñesidu, nia toka mós kapás, nia lia mós kapás. Kolega alin sira husi sekundáriu ne'e gosta mós. Sin, sin. Sin, ninia múzika sira. Tanba ne'e mak ita hakarak integra mós la, idade boot uitoan, idade to'ok. Atu bele responde be era ida nia hakarak ne'e. Joven sira ne'e, labarik sira-nia hakarak hotu. Oke, so Jope, depois, ya? Alin Miusa, Miusa Borja, Maun Bepi. Borja, Bepi, Bepi mós aban, ya? Sin. Oke. Maun Bepi, depois fashion show be Suruk Timor. Fashion show, fashion show ne'e sempre rame kolega sira, entaun, depois di'ak atu ita partisipa. Kisru, Kisru, ya. Ita-nia maluk banda múzika, Kisru, Klamar. Depois, ita hatene katak eventu sira, joven sira ne'e biasanya taka ho DJ. DJ. DJ Edgar, no, DJ Dude. DJ, DJ. Ne'e iha 14. Ya, ne'e 14. Iha 15, ne'e dansa. Hamutuk 14 iha neen, eh? Neen ka hitu ida. Oke. Ne'e parese ke tuku 12 ida, ita fila mós iha. Ami hanoin, ko'alia ho komisaun, ko'alia mós ho be autoridade seguransa sira. Agora depende se joven sira iha, ita kontinua anima nafatin. Kontinua to'o loron. Seguransa estavel, kolega sira. Seguransa estavel, ita 14, kontinua to'o, 15. To'o 1 hora ka 2 horas hanesan ne'e, madrugada. Iha 15 maka Timor Furak, dansa Timor Furak, Red Bull. Ita koñese Red Bull, hip hop. Hip hop, yep. Ita aniversáriu hip hop, depois ida seluk maka BNF Acoustic. Acoustic. Ita haree ita-nia joven na'in-rua ne'ebé maka cover múzika portugés di'ak de'it ne'e, agora lagi trend. Lagi trend, ya, joven feto sira agora barak sira gosta ida-ne'e. Espera ke ita-nia indústria múzika lakleur ne'e, ne'e bele mós kompete ona, ne'e? Sin, sin. Tanba ita-nia joven barak agora iha mundu múzika i arte barak tebes. Loos. Oke, depois iha belun Paiti. Paiti. Ofelia, Nurali, Fashion Show VMA. Depois iha grupu ida foun tan, Cleopatra, Acoustic Banda, Quatro, Alcatraz, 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 oh, aban ho bainrua iha hotu. Bainrua. Bainrua. Oh, ohin Klamar, ohin Klamar. Oh, sira aban Klamar. Bainrua Alcatraz. Bainrua Alcatraz. Alcatraz ne'e ema hotu nia favoritu. Alcatraz ne'e bainhira toka ikus ne'e ema kan la fila ne'e. Keta fali 12 horas ba leten mós ema la fila. La, sira iha múzika kapás, lirik múzika kapás duni. Sin. Depois, ba nafatin ikus taka ho DJ. DJ. DJ Navarro, no DJ Agen Winston. Sira de'it mós, ita-nia maluk sira-ne'e maka sei anima ita liuhusi múzika iha loron rua ne'e. Oke. Di'ak loos. Entaun, kolega sira keta haluha nafatin akompaña no mós bele bá aban ho bainrua liuliu se sira ne'ebé gosta múzika, hakarak de'it atu bele festeja sira-nia, imi-nia an, tanba aban hahú, aban sesta, eh? Aban sesta. Aban sesta. Entaun, fim de semana ne'e, ita tenke, loos ka lae? Aban ita hahú lokraik. Ita tanba ita haree ita-nia estudante sira mós sei ezame. Ne'ebé ita hakarak eventu ida-ne'e ita hakarak anima duni joven sira. Ne'ebé ita mós tenke komprende joven sira-nia situasaun. Ya. Maibé aban ne'e abertura, ya? Sin, sin, aban abertura. Hahú tuku 4, tuku 3. Tuku 2. Tuku 2, oke. Abertura hahú tuku 2. Abertura hahú tuku 2. Oke. Ninia atividade mak ohin ha'u dehan ne'e. Espozisaun, depois arte marsiál show, konsertu. Ya. Dia 15 maka, hanoin dia 15 mak barak. Tanba sei iha sharing session, depois be kompetisaun pintura, kompetisaun boxing, ho dala saida konsertu. Aleinde molok atu tama ba konsertu, ne'e sei iha serimónia ba atribuisaun sertifikadu ka prémiu ba manán-na'in sira. Liuliu ba sira ne'ebé mak halo kompetisaun debate, pintura, boxing. Ne'e komisaun organizadora kria kondisaun sira-ne'e, ne'ebé sei integra ba iha sekuénsia konsertu ninian. Sei narsada akontese iha momentu ida-ne'e. Ya. Tanba ita loke ba públiku, ita lakohi buat hanesan formaliza demais, ita konvida VIP sira, VVIP sira para atu bá. Ne'ebé sede atu ema boot ka, ema ne'ebé de'it bele bá. Mas orsida iha ikus liu, ida be, dia 15, maka ita-nia Doutór Mari Alkatiri, hanesan eis-primeiru-ministru, maka sei bá hodi hato'o ninia mensajen ruma ba joven sira, nune'e mós sei atribui prémiu no sertifikadu de apresiasaun ba ita-nia partisipante sira. Ya, di'ak loos. Oke, entaun karik ida-ne'e mak ita-nia konversa ho kona-ba Festivál Juventude iha 2023. No ita espera katak 2024 ita sei iha Festivál Juventude ida tan ne'ebé sei bele akumula grupu juventude oin, no mós ema ne'ebé diferente ho ninia background sira bele tama mós iha komisaun para bele haree ida-ne'e inkluzivu no mós foku, tarjetu ne'e ba joven hotu-hotu iha Timor. Tanba hanesan ohin mana sira dehan katak ne'e la'ós partidu ninian, maibé ne'e inisiativa ida husi Juventude Fretilin, maibé ne'e signifika juventude, festivál ba juventude ne'e ita hotu, joven hotu, timoroan hotu nian. Entaun, aproveita oportunidade, parabéns ba inisiativa ida-ne'e, ho ba ekipa. I liuliu komisaun ba Festivál Juventude 2023. I parabéns dala ida tan ba kolega sira, bom susesu ba atividade aban no bainrua. I liuliu mós ba kolegas partisipante sira iha atividade hotu-hotu ne'ebé karik sai manán-na'in. Parabéns ba ita-boot sira i kontinua susesu ita-boot sira-nia karreira. I hamutuk ita lori Timor ba oin. I liuliu hamutuk ho moto ne'ebé maka festivál iha maka futuru hahú ho ita. Hahú ho ita. Foin-sa'e timoroan. Foin-sa'e timoroan. Ha'u dikte lai. Futuru hahú ho ita, foin-sa'e timoroan. Entaun futuru hahú ita-boot, ha'u, ita no ema hotu-hotu iha Timor-Leste. Oke, antes ita remata hanesan baibain, ami iha live painting husi ita-nia artista Mundu. Entaun ami-nia live painting ne'e durante ita-nia konversa, so iha live, ita-nia kolega Mundu halo mós pintura. So, surprise! Wow, kapás loos. Ih, gosta ka lae, mais ou menus hanesan ka lae? Hanesan, adora mate. Obrigada barak ba maun Mundu. Oke, entaun di'ak. Thank you. Obrigada, Mundu. Até já, i obrigada barak dala ida tan ba mana Verónica husi Komisaun Organizadora Festivál Juventude 2023. Tchau, tchau.